Televidente ke tal? Before and After ta kla pa ranka sali i nos ta kontentu ku bo ta huntu ku nos awe atrobe. Danki na nòmber di nos sponsornan pa bo sintonia. Nos ta kla pa ranka sali dje forma aki. Mister and Miss Exclusive aki den kurason di Santa Maria i na Saliña ta invita bo pa wak e kolekshon pa nos dama i tambe nos kabayeronan spesial pa temporada di risibimentu. Bo ta madrina? Bo mester para padrino? Òf simplemente pa dia di mama i dia di tata? Pa boso kada un Mister and Miss Exclusive tin algu, sea ta eksklusivo òf algu ku bo ta keda bello den dje. Disfrutá di kada un di e bistínan akí. Cabayero, wak cuanto cos great tin pa bosnan aki, aki na Mister and Miss Exclusive. Corda cu ta dos tin, ha? Uno den Hanchi Macaco y esun aki den curason di Santa Maria. Mister and Miss Exclusive ta invita bo pa bo drenta y sali completamente bisti. For di pia te kabes, asesorio, tas i pa kabayeronan, tur kos pa forma e totalidat di bo outfit. E dashinan, nos ta invitá bo, kabayero, mi ke invitá bo pa bo wak e dashinan aki. E dashinan di mas ròl na Kòrsou ta aki na Mister and Miss Exclusive bo ta haña nan. E dashinan di palu, chèk nan, chèk nan. E dashinan di kòrki, e dashinan trahá ku pluma di bestia. Aki na Mister and Miss Exclusive so bo ta haña nan. Anto bo mes hasi e saku ta un tiki bro? No wòri. Tur bon di krédito ta bon biní aki na Mister and Miss Exclusive. Un ta importá bo size, un ta importá bo tamaño, pa tur dama. Pa tur kabayero i te asta nos kabayeritonan tin un kos ku ta laga bo keda great aki na Mister and Miss Exclusive. Nos ke kòrda bo riba e kolekshon di sapatu tambe pa nos hendenan diabétiko no lupidá, anto e kolekshon di sapatu tantu pa dama komo kabayero aki na Mister and Miss Exclusive bo mes a e ta grandi, e ta grandi. Mister and Miss Exclusive. Temporada di risibimentu, bin aki bin buska bo trahe pa bo hiba e iha misa. Mamanan, pa dia di mama taki bo mester ta na Mister and Miss Exclusive. Dilip ta warda bo. Televidente, nos ta den seccion di Manrique Capriles caminda nos ta ban conta bo di e te hindu, e famoso te hindu. Tur hende ta encanta cu e te aki. Mi tin cu bisa bo cu hasta den supermarketnan nos ta topa hende cu ta paga hunto cu nos na caha mustra nos, hey wak, mi tin te hindu den mi garoshi. Ke men te hindu sigur sigur a pega riba mercado di Corsou. Awo un tiki splicacion nos ta ban duna, nos a scohe tres, cu den cada programa nos ta duna bo tres splicacion di e te hindu. Sidron. Sidron ta un yerba cu ta yuda bo drumi masha masha bon mes. Nan ta bisa cu e ta calma bo nervionan, e ta relaha bo, e ta bon pa bebe ora bo tin hopi hopi stress. Bo mes sa, nos tur ta biba un bida hopi agita e temponan aki y sigur sigur e ta yuda bo sistema digestivo tambe. Pues e sidron aki nos ta recomenda bo sigur sigur sigur. E deskanso natural. Mm, deskanso natural. Nos tur mester di bon deskanso ora ku nos ta drumi, ta p'esei e deskanso natural aki ta ideal. E tin tur e ingredientenan den dje pa laga bo drumi un soño dushi i profundo. Importante. Mixed berries. Nos tur sa ku berry, tur berry ta bon pa nos salú. Anto esaki ta e meskla fantástiko ku te hindú ta duna bo ku tur e benefisionan di antioksidante ku tur e berriesnan aki ta yuda bo kuné. Tur e tenan aki ta sin kaloria, 100% natural i sin kafeina. Te hindú ta di Manrique Capriles and Sons. Bo tambe ta kansá di bebe mesun sabornan di juice? Ami ke bebe algu otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komprobá. Ku un variedat di sabor eksótiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é ta dal super. Nos ta kla pa nos ban buska nos invitado. Hopi bia e reakshon ta masha great mes pa bo mira kon nos invitadonan ta haña nan sorpresa. Ban wak esun dje simaki. Bon dia. Bon dia. Ken ta Zulisa? Ken ta Zulisa Piternella? Ok, bon. Zulisa con bai? Di con, di con bo ta trek cu trek cu trek? Kin a avisa bo? Nada. Ah, Marianela ta pensé bo tabata bebé Zulisa con bai cu bo? Bon. Ah, hopi great. Mi ta contento cu bo ta bon, pasobra ki bo ta bira mihó. Sí. Ah, bo tin cu ban cu nos den e programa. Bo tin cu compaña bo colega Sharin di carniceria. Anto e ora ei bastante pasa un dia hopi gezellig dushi cu nos, tumando tur e regalonan cu nos tin pa boso. Ok, bon. Bo ta ban cu nos? Sí. Aplauso p'e ta bai! Despues di awa, te ta e bebida mas bebé na mundu i awor direktamente for di Colombia un te di bon kalidat, te hindú. Te hindú tin un variedat amplio di sabor, manera te bèrdè, te negro, te di fruta, te pa maneha peso i te di yerba. Disfrutá di tur momento ku te hindú. Koroná bo high tea party ku e sabornan di te hindú. Un bia purba, Semper gusta, agente Manrique Capriles and Sons. Nos a bisa bo, Big Bea, Dos filial nan ta, unu na Santa Rosaweg i otro den kurason di Saliña. Big Bea tin size te 6X. Awendia moda no mester ta un problema mas si bo tin sobrepeso, paso Big Bea ta bisti nos great. Portofolio Before and After by Delora. Nos hendenan ta haña un portofolio bai kas kuné. Nan por keda us'é semper pa ora di skohe paña. I ken mas mihó pa trah'é pa nos ku e diseñadó di moda internashonal, Edwin Lorang. Bistimentu ta un refleho di bo personalidat. Bo outfit mester kamuflá i na mes momentu aksentuá e partinan ku bo mes ta haña mas great di bo imágen. Christian Cares Trading, bo sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon. Awor nos a muda pa Gosiweg 43 pa nos por sirbi abo muchu mas mihó. I nos ke mustra bo nos kolekshon ku nos tin di ròlstul. Nos tin ròlstul pa abo ku tin problema pa por sinta. E ròlstul aki kasi bo ta drumi den e ròlstul. Pia ta ahustá. Nos tin otro modèl direktamente for di Merka. Nos tin kolekshon nobo for di Italia. Rolstoel adaptá, Nos ta koe bo midí manera mester ta, bestel bo rolstoel pa bo i si bo tin mester di lift pa saka bo hende for di kama, nos tin lift tambe, tantu eléktriko komo esun manual, mihó bisa esun hidrólis ku por fasilitá e bida. I si nos sigui nos ta mira ku nos tin tambe stul pa baña riba, nos tin rèki pa kana kuné, Tur lokual ku bo tin mester pa asina fasilitá bo bida aki na Christian Care Trading, bo sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon. No hasi bida difísil. Tin rolstoel pa hasi bo bida fásil pa bo por sali te asta bo por drumi den bo rolstoel. Nos ke pa bo pasa mira nos kolekshon amplio ku nos tin aki na Goudseweg 43, bo sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon. Den nos sekshon di Manrique Capriles and Sons nos ke mustra bo Un marka di vitamina i tambe suplemento nobo. Esaki ta e marka ku ta Alpha Vitamins. Anto Alpha Vitamins tin diferente tipo di vitamina. Nos ta kuminsá ku esun kaminda ku ora ku nos komo hende muhé mester di nos vitaminanan pa nos traha, pa nos pa nos órganonan traha optimal, esaki ta esun ku nos tin ku bebe naturalmente. Pa esnan ku ta sufri di artritis, Tambe tin un solushon aworakí di Alpha Vitamins. Bo ta haña na tur bon botika i tur bon establesimentu naturalmente. Aha, abo ta gusta e omega. Masha bon mes, spesialmente pa nos salú. E ta baha kolesterol, e ta hopi bon, anto e ta preis ta hopi bon tambe. Esei ta e kos ku mas nos ta gusta. E apple cider vinegar, nos tur sa ku esei ta baha bo di peso. Na momento ku bo bebe e píldora aki, bo ta e ta yuda bo, stimulá bo pa kibra tur e vètnan den bo kurpa. I garnisia! Esaki ta hasi milager sigur. Si bo tin bo dieta, e píldora aki no por falta den bo dieta. Bo ta bebe e píldora aki huntu ku bo kuminda, anto e ta yuda bo suprimí bo hamber, bo no ta kome hopi garnisia. Masha masha bon mes di Alpha Vitamins tur ta di Manrique Capriles and Sons. Pa un kabei saludabel i un look perfekto, pasa na Lovey Hair kaminda personanan amabel i eksperensiá ta duna bo kabei un kuido intensivo. Lovey Hair ta hasi wave, vlek tu kabei, wax sejas i tambe nos tin Indian Hair den nos store. Pasa serka nos na Brievengat, Kaya Charles Maduro Cavalhazer, dilanti di Baskin Robbins, Of pa un sita yama nos na 688 44 44. Lovey Hair, looks that impress! Televidente, nos ta na Botanical Sense of Nature, anto bo mesa for di pafó bo ta sinti e holó. Nos ke mustra bo awe e Himalayan Stone. E piedranan di e salu di Himalaya e e hopi dushi. Bo ta djis pone bo teilegia aki den, anto e ta duna henter kaminda ku bo ta un aroma masha dushi i relaxing. Hopi bon pa bo tin den bo kamber, por ehèmpel, si bo ke drumi bon, si bo ke relax, nan a yega bèk aki na Botanical Sense of Nature. Mi ta kita esaki pa bo djis wak patras einan pa nos mustra bo pa tur esnan ku ta gusta meditashon. Zen Garden, esta dushi. Nan, anto e ta bin ku su instrukshonnan pa bo mes mira kon bo tin ku harma tur kos. Anto akinan nos ta mustra be harma. Akinan nos ta mustra be harma. Um, Hamodes take a shot. Akinan nos ta mira kiko tur bo ta haña den e kaha aki di Zen Garden pa tur esnan ku ta gusta e spiritualidat di meditashon ku ta yuda nos asina bon mentalmente. E wowonan, e wowonan árabe a yega atrobe, anto nos ta habri e kashi pa nos mustra bo kon bunita nan ta, na tur tamaño bo ta haña nan, i no lubidá nunka tur e asesorionan tambe ku ta optenibel ku e wowo aki, ku ta e armband, e pata di kabayo, bo ta haña renchi orea, masha masha great mes, kosnan pa bo hasi regalonan bunita tambe aki na Botanical Sense of Nature. Uhum. Ba tende e zona kaba, no? Aha, e wind chime. Nos ta bin un bes pa e wind chime, pero nos ke mustra bo e torennan nan a bai masha lihe mes bia pasá, nan a yega bèk pa spesialmente pa e palito di sensia grandi, bo ta haña e toren pará aki òf esnan drumí akinan tambe Roy, bo ta mira pa esnan un tiki mas chikitu, bo ta pone bo palito di sensia aki den e ta fangu tur kos pa bo, anto djis e huma ta sali via di e burakunan. Nos ta mustra bo e aroma lampnan eléktriko ku a kaba di yega aki na Botanical Sense of Nature tambe bo ta mira nan na diferente koló, bo ta djis hinka nan den koriente, anto aki den bo ta basha bo essential ku un tiki awa masha masha dushi mes nan ta keda hole den bo kompartimentu. Anto e wind chimes nan a yega atrobe bo ta haña nan na tur tamaño y tambe diferente zonido cu nan ta saca. Esaki ta un un color scur, masha bunita mes. Anto nos por mira uno akinan tambe, color di brons. Bo ta haña nan. Nos ta sigui mustra bo diferente shot tambe di e wind chime nan cu nos ta mustrando bo den pantaya. Bo tin cu bin busca aki na Botanical Sense of Nature. Ban pa nos mesa. Nos mesa caminda nos ta mustra bo cu sage a yega. Aha, e bon noticia. Ata e sage nan a yega. Anto na tur tamaño cu bo por busca aki na Botanical Sense of Nature. Asina aki bo por haña nan, pero tambe na e palito di sensia of na mas chikitu. Tur esakinan ta pa clear bo ambiente masha bon mes, masha masha bon mes nan ta traha. Anto e aparato aki ta un aparato cu ta traha cu coriente, anto e ta saca huma di essential. E ta bini tambe, por ehempel esaki tin orange u eucalyptus, bo ta mezcla awa hunto cu nan, anto e ta keda saca e huma pa a duna bo establecimento un dushi aroma. E ta traha cu coriente. Bo por bin busk'é aki na Botanical Sense of Nature. Nos ta mustra bo e Black Tourmalina. E piedra pretu aki spesialmente pa tur esnan ku ta traha na computer. Masha masha bon mes pa bo neutralisá bo ambiente banda di bo computer. E Black Tourmalina ta kontra di e straalnan ku e computer aki ta saka masha masha bon. I su tras, ai, e rais di patchouli ku nos ta gusta asina tantu i tur esnan ku ta gust'é sa pakiko e ta bon. Bo por traha bo bañonan kuné, nan ta us'é pa salú i tambe spiritualidat. E rais di patchouli. Anto no papia mes di esensianan. Esensianan traha na man, e palitonan aki, ei mi ta bisa bo no, hopi hopi dushi. Bo ta haña bo ku sandalwood. Nan ta biológiko, anto nan ta. Hopi hopi dushi. Nan nan aroma ta sin igual ke men bo no ta haña e palitonan aki niun otro manera ku no ta asina aki traha na man biologicamente anto nan ta hole masha masha dushi mes. I nos ke mustra bo pa bo kura specialmente pa bo kura asesorionan asina bunita ku bo tin ku bin buska aki na Botanical Sense of Nature. Bo mes sa ta tempu di vakashon. Nos por ta nos ta kis pa tin nos vakashon na nos propio pais, hasi bo kura frai bunita ku e asesorionan asina great di Botanical Sense of Nature. Bo mesa, televidente, Botanical Sense of Nature den Las Vegas Shopping Center ta warda bo pa tur loke ku abo mester ku tin di aber ku nos spiritualidat. Curaçao Hair Supply ta kaminda nos invitadonan ta pasa mayoria di nan oranan huntu ku nos. Einan nan ta bisti, nan ta kome, nan ta have fun, nan ta haña nan makeover i nan ta gosa. Ban mira e resultado. Awe nos ta huntu ku Zuliska. Zuliska, komo a pasa ku nos hoy? Tremendo. Kiko ta e kos ku bo a gusta mas? E ambiente? Si. E cameraman? No, e cameraman no. El a kore bo tras prome ku e drenta pe yega na seka bo? No, e kore mi tras, el a para warda mi si. Ah, dushi ambo. Ok. Kin nos ta hasi ku bo kabei? Ami tambe ta tin kabei natural. Anto, si, tambe ta tin kabei natural, anto Mi kier a straight, mi kier laga mi cabey natural. Nos a laba, nos a pinta, laba, föhn, plancha. Dushi amo. E muchanan ke bira kapster hopi ku nan tempu ta. Ok. En bèrdat e kabei kita ta hopi natural, anto e ta tin hopi punta. Hopi bes nos tin bisa ku e manera ku Tin bia ku bo ta haña e mihó forma pa bo por kòrta un kabei natural ta ora bo trèk e. Kaminda bo ta mira tur e puntonan ku bo kita tur e puntonan kompleto. So tin bia den e kaso ku e kabei su puntonan wòrdu kitá pero no ta e no a wòrdu kitá kompleto. Dus una bes ku nos ta tin e kabei bon di glat e ora ei nos ta disidí di kita e puntonan ya pa ora e krul bèk e kabei ta dentro den su forma manera mester ta. Nos tin ku bisa ku nos a. Pone koló tambe riba e kabei. Nos ta hasi un tiki mas auburn kòrá. Dus no e kòrá ku ata mi ta bin, pero un tiki bibu pa su edat ku tin. Nos ta chep e puntonan, anto nos ta hinka e produktonan adekuado pa nos por a föhn e kabei. Anto nos a plancha e kabei pa e kabei keda manera nos ta mira aki, lizu, plat. Anto e ta ta empeñá pa nos pone e kabei drenta den otro. Mi di ku hopi bia nos kòrtá nan ta pa. P'e kabeinan keda drenta den otro. Anto nos yega na e model asina aki. I komo e? Tremendo. Ok, bon. Awor nos ta bai pa nos make-up artist ku ta bai splika kiko el hasi ku e make-up, ku e kara di Juliska. Despues di awa, te ta e bebida mas bebé na mundu i awor direktamente for di Colombia un te di bon kalidat, Te hindú. Te hindú tin un variedat amplio di sabor, manera te bèrdè, te negro, te di fruta, te pa maneha peso i te di yerba. Disfrutá di tur momento ku te hindú. Koroná bo high tea party ku e sabornan di te hindú. Un bia purba, semper gustá! Agente Manrique Capriles and Sons. Nos kier a yama bon bini na productonan di The Golden Lady, Thelma Simmons. Sí, e tremendo distribuidor y productor di Ayo Peluca, Ayo Wave cu ketu bay ta riba mercado cu nos ta regala tur nos invitadonan den Before and After. Pero awor aki nos ta bay combersa cu bo di tres producto nobo nobo cu tin riba mercado. Dos di nan ta obtenibel na tur botica, nos ta pasa e boticanan den pantaya y esaki bo por cumpr'é unicamente na The Golden Lady, cerca Thelma Simmons. Nos ta bay conta bo di nan. No desesperá! Thelma Simmons ta introducí nobo nobo riba mercado Drago, un crema liquido natural special pa eliminá tur fungos den bo cusinchi di uña. E crema likido ta traha su trabou 100% y ta reconstrui bo uña nobo nobo bek. E producto aki por hañ'é normal of fuerte, ta depende e grado di e problema di bo uña. Ate pues, esun normal y esun fuerte. Banda di dje nos ta haña koto. Koto ta un krema líkido pa apliká un tiki riba katuna i hunta riba e partinan skur di nos kurpa, osea meimei di nos bèlnan, na nos òksel. Tin diferente parti di nos kurpa ku ta bira skur, esaki ta debí na sèlnan morto i e ta eliminá e sèlnan morto aki i aktivá e sèlnan nobo pa bo rekuperá bo koló di kueru bèk. E tambe ta obtenibel na normal i tambe fuerte. E ta depende kon bo problema ta, kon grandi bo problema ta. Tur e dos produktonan aki ta obtenibel na Botica Gosi, Suikertuintje, Esperamos, Bon Bini, Mangusa Hyper i Rio, Wow Cosmetics i tambe Botica Cerrito, Groot Piscadera i Novo. Banda di esei nos ta haña Jalen, esaki ta un gel pa drecha kueru di un persona ku tabata yen por ehèmpel, el a tene dieta anto awor su kueru a bira slap, anto bo ta hunta e produkto aki tantu na bo kara, na bo garganta, na bo barika, na bo bèl, na bo mannan, na bo brasanan, pero no únikamente esei. Ora nos ta riba sinkuenta aña bo ta kuminsá pèrdè vògt bou di bo kueru i e kueru ta bira hopi seku i esaki ta trese ploi tempran. Pues, make-up, base riba kara, esakinan tur ta chupa mineral i vògt for di bo sèlnan i verstòp e sèlnan aki. Antibiótika tambe tin efekto riba nos kutis. P'esei e Jalyn aki bo ta us'é tur dia i na e di djeskuater dia ya bo ta mira un diferensha riba bo kueru. Esaki ta optenibel serka Thelma Simmons. E number di telefòn ta den pantaya. Produktonan di The Golden Lady ta warda bo. Does your makeup remover take it all off? Every kiss-proof, cry-proof, stay-proof look? Neutrogena makeup remover wipes do. They erase 99% of your most stubborn makeup with one towelette. Need any more proof than that? Neutrogena. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan! Ando bo paga mi tampoko? ANK, e nòmber di konfiansa. Televidente nos ke introdusí na bo Revlon Realistic Black Seed, un liña kompletamente trahá pa kabei natural. Revlon Realistic Black Seed Oil, esei ke men ku tin black seed oil den e produkto ku nos ta mustrando bo awe, anto e ta pa kabei natural. E tin su shampoo, su shampoo no tin sulfato aden, masha masha bon mes, Bo mes sa, awendia tur hende ta gusta e shampunan sin solfato, anto ta p'esei nos ta introdusí na bo Revlon Realistic Black Seed Oil. E ta di Bowfrey Agencies, bo ta hañ'é ku su shampu, bo ta hañ'é ku su conditioner, anto esaki ta e vitamina, e ta non-greasy, anto nos tin ku bisa bo ku esaki ta algu ku bo por keda spuit den bo kabei, nos nos ta gusta pa ora ku nos kabei ta natural, E sinti fluffy, bo por spuit esaki den bo cabey libramente pasobra e ta non-greasy e no ta laga bo cabey cu zeta. Anto e liña aki completo ta bini completo pasobra bo ta hañ'e cu su buttercream, tur esnan cu ta haci cabey natural sa di kico nos ta papia, bo ta hañ'e cu su twisting pudding, mescos tambe e tin su curling custard. Masha masha bon mes di Revlon Realistic Black Seed Oil. E Black Seed Oil aki ta masha masha bon pasobra e ta krese bo kabei tambe. Anto banda di dje tin e Edge Control ku tambe ta yuda nos ora di style e kabei. Masha masha bon mes e Edge Control aki ta pasobra hopi bia nos ta haña Edge Controlnan ku no tin vitamina den dje. Den e kaso di esaki e tin e Black Seed aden. E ta hopi bon, bo tin ku busk'é na tur bon establesimentu, e agente distribuidor ta di Bouwvrij Agencies. Buska Revlon Realistic Black Seed Oil, un liña kompletamente trahá pa kabei natural. Bo tambe ta kansá di bebe mesun sabornan di juice? Ami ke bebe algu otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komprobá. Ku un variedat di sabor eksótiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é ta dal super! Ok ku Zulisa nos hasi un makeup masha masha great mes pasobra e tin nechi wowo pa bo pinta. Nos a kuminsá promé ku nos foundation, dus nos base ku ta e bases, básiko, despues kombiné ku su bon puiru pa bo haña e tono bunita di e tono di kutis. Despues nos a bai pa e banda di su wowonan ku a keda masha bunita mes. Nos a asentuá su wowo ègt ku kolornan earth colors, pero tòg pa saka e wowo nos usa kolornan skur, bon skur bou di e wowo. Nos a asentuá su wimpersnan, pone su lashesnan aserka. Drecha su wenkbrauwnan, pinta nan tòg den e tono di maron skur, pasobra esei ta favoresé su kara, su koló nèchi tambe di tono di kutis. Su blush, su highlight e tambe highlight na su nanishi pa e dun'é un toke nèchi. Su parti di lip tambe keda masha sexy mes pasobra nos ta usa un koló skur afó, ta meng'e ku un koló mas licht aden. I nos ta usa koló mat, dus maske e kome, e bebe, su lipstick ta keda na su lugá. Anto asina ki nos yega na su after ku a keda hopi hopi great. P'e disfruta di su after nos ta din nos tin su tres gift certificate nan, Saloni, Christian Care y tambe Lovely Hair. Nos tin su barefoot di pink moscato. Alsjeblieft. Su crema di ayo peluca ayo wave p'e sigui cuida su cabey y tambe su six pack di su juice di I am Juice pa asina ki e por disfruta di su after. Alsjeblieft anto enjoy. Televidente mi tin bon noticia pa bo pa conta bo di Immortal e famoso wax e famoso gel con cu bo ke yam'e bo por us'e como edge control nos hende hombernan ta us'e pa plat cabey anto ami ke mustra bo mi experiencia personal cu Immortal. M'a peña braids, manera bo mes ta mira, anto nos a usa e tremendo produkto aki kaminda ku e estilista ta keda usa e gel aki riba e flèktu for di den bo kueru di kabes te na final di e flèktu djis pa mantené e braid den un forma bunita asina ki awor aki den pantaya bo ta mirando imágennan ora ku nos a kaba kaba di peña. Anto wak kon un resultado bunita stijf wantá e immortal aki ta kousa den bo kabei ora bo ta peña braids kuné. Manera nos a bisa, tantu hende hòmber komo hende muhé por hus'é, tin diferente holó, diferente tekstura di e gel wax aki, bo por hus'é hopi bon pa plat bo kabei i e no ta sali liye. Bo ta bai landa ainda bo tine den bo kabei den e sistema ke men e ta hopi bon. E ta hopi duradero, anto e ta super super bon pasobra e tin tur e vitaminanan ku nos haarlijn, nos kabei mester. Anto banda di esei awor tin e gel tambe, e Luzy gel, e tin un e tin un e no ta wanta duru, e ta gewoon flexible, anto e ta lombra bo kabei masha nechi mes, anto hunto kuné e aftershave cologne aki. E ta hole bon tambe, specialmente pa nos hende hombernan. Pues, un producto nobo nobo riba mercado, e tin un par di luna riba mercado, pero nos ta introduciendo bo e pasobra nos mes gusta usa e productonan prome cu nos introduci na nos televidentenan. Bo por busque na tur establecimento cu nos a pasa den pantaya y na e number di telefon tambe. Immortal ta warda bo. Aki na Hayat nos ke mustra bo un mesa kaminda ku tin hopi kos na prijs hopi hopi abou. Ke men bo ta bai haña bo ku yen produkto pa un pa dos florin of tres pa sinku florin. Por ehempel e habonnan di laba tayo aki nan ta hopi hopi bon, nan ta skuma masha masha bon mes. Bo ta haña bo ku kos pa limpia sapatu of bo ta haña bo ku e hand hand gel aki, hand soap. Hopi bon. Bo ta haña bo ku palmolive di hòmber, listerine, tur tipo di produkto. Na prijs hopi hopi abou. Manera bo drenta Hayat, bo ta bira na bo man robes, bo ta haña tur e produktonan aki masha masha redusí mes na prijs. Aki na Hayat nos ta warda bo spesialmente pa e produktonan aki. I no lubidá ku aki na Hayat ta wax tambe pa tur esnan ku e hende muhénan ku ta saka E kabeinan bou di kachete, nos ta wax nan masha bon mes, anto wax ta hopi bon pasobra e ta e ta un tipo di wax hopi bon, hopi fini, anto e ta prevení pa bo haña e bumps nan, e ta hopi hopi importante pa bo sòru pa bo kara ta egal, anto natural aki na Hayat. Nan ta hasi bo wenkbrauw tambe ku wax òf e make-up ku abo tin mester asina tantu. Aki na Hayat bo mester ta pa bo haña bo make-up na un prijs hopi hopi bon pa kualke okashon. Bo no tin nodi di traha afspraak, bo ta djis yega, e make-up artist t'ei e ta hasi bo make-up posibel. I spesialmente pa e temporada di vakansi ku ta un djis aki, Hayat ta bai risibí hopi merkansia spesial pa nos muchanan, hopi bunches pa landa, hopi artíkulo pa laman, spesialmente pa esnan ku ta bai selebrá vakansi den nan propio pais. Hayat ta bai haña tur esakinan tambe. Un container yen yen ta yegando ku produkto spesialmente pa vakansi. Ke men keda pendiente, nos ta bai date bo op pa loke ta Hayat su tremendo produktonan, pero manera bo a kustumbrá pa loke ku bo mester pa makiahe, Hayat. Hayat ta keda pegá ku Burger King aki na Santa Maria. Bishita Hayat. Sacha. Sacha tambe ta obtenibel aki na Hayat y nos ke mustra bo tur e lipsticknan. Mi tin ku bisa bo ku bo ta sunchi henter anochi anto e lipsticknan aki no ta kita garantisa. Nos ta mustra bo tur e kolónan ku tin di e lipsticknan di Sacha super super mat ku ta plak riba bo lip anto nada ku bo kome nada ku bo bebe. Nada no ta pasa ku bo lipstick. Banda di esei tin e Fix It Spray, anto loke ku ta mas gusta di Sacha ta e Buttercup. Nos tur ta kòrda e puiru banana, e puiru di banana ku nos ta usa pa contour bou di wowo. Ora bo mira make-upnan resplandeciente asina aki ta esaki. Sacha masha masha bon mes. Bo ta hañ'é na loose, bo ta hañ'é na dus los. Anto bo ta hañ'é na compact tambe. Pero Sacha ta super super bon. Anto Sleek tambe ta un marca cu tin prijs super super reduci. Aki nan bo ta bay haña tur tur cos di Sleek na prijs hopi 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 abou. Pasobra e ta bay saliendo for di mercado ke men tin cu sali for di e productonan. Pues pa bo makiyahenan di Sleek y Sacha bo mester bishita Hayat. Despues di awa, te ta e bebida mas bebé na mundu i awor direktamente for di Colombia un te di bon kalidat, te hindú. Te hindú tin un variedat amplio di sabor, manera te bèrdè, te negro, te di fruta, te pa maneha peso i te di yerba. Disfrutá di tur momento ku te hindú. Koroná bo high tea party ku e sabornan di te hindú. Un bia purba, Semper gusta! Agente Manrique Capriles and Sons. Ora bo mester di lechi ta na harmonia bo mester ta. Anto nos no ta papiando di lechi di baka, sino tur otro tipo di lechi. Lechi di aros, lechi di soya, bo ta haña ku chukulati aden, anto esaki ta e super proteinanan ku nos ta usa spesialmente pa dieta. Mi tin ku bisa bo ku bo ta haña tur tur tipo di lechi aki na Harmonia, tur esnan lechi salu, lechi di almond òf bo ke un dessert dushi asina ki bon salu di soya, bo ta hañ'é ku smak di vanilia òf ku smak di chukulati. Tur esnan ku ta buska e goat milk, esaki ta e lechi di kabritu na puiru, hopi dushi e ta smak, òf lechi di soya na puiru, esaki ta e lechi di aros di smak natural òf smak di vanilia, hopi hopi dushi e ta smak. Esaki tambe ta un coconut proteina, bo por bent'é den bo smoothienan, masha masha dushi mes. Bo mes sa, aki na Harmonia tin tur e proteinanan, esnan ku abo ta buska pa abo usa den bo dieta diario. Harmonia ta bo palacio pa loke ta tur loke ta lechi, reemplaso nos tur sa cu lechi di baca no ta bon, e reki di lechi aki na Harmonia ta harmonioso, grandi. Bin busca bo lechi na Harmonia. Nos ta invitá bo ban fashionista. Einan nos ta haña paña, nos ta haña tur e asesorio, e tas, e sapatu bunita pa kombiná. Asina fashionista ta bisti nos damanan. Pues, pa tur okashon, si bo mester di algu hopi grandi, fashionista. Hey Fonsi. Oh no. ¿Qué pasa de mí? Hey, yeah. Tengo en esta historia algo que confesar. Anto awe un bia mas mi mes ta yama bo bon bini aki na Fashionista. Anto nos ta den Fashionista awe pa mi mustra bo e kolekshon grandi ku mi ta papia di dje tur dia ku Fashionista a kaba di risibi. Bo mes sa dia di mama pasa pero un beki ta dia di tata abo komo mama tambe Mester ta nèchi bistí ora bo ta sali ku e tata den bo banda òf simplemente bo ta preparando pa graduashon ku ta den porta, ta na Fashionista aki na Gosiweg bo mester ta. Anto mi ke kòrda bo ku Fashionista tin un kolekshon masha grandi i amplio di tur sorto di sapatu. Sea bo ta buskando sapatu plat, un tiki konfortabel òf e sapatu haltunan, bo ta haña nan aki na Fashionista. Anto klaro bo sa kaba nan tin e departamento di e sapatunan kolombiano bon kalidat. Solamente obtenibel aki na Fashionista manera esun ku mi tin bisti na e momentonan aki. Fashionista a kaba di risibí un kolekshon di kadenanan stainless steel, sea oro, plata òf e kombinashon di oro ros, oro hel, bo ta haña tur esakinan huntu ku nan armband aki na Fashionista. Ta bo mes tin ku pasa pa bo wak pasobra e kolekshon di asesorio tambe ta hopi grandi. Nan tin tasnan, bo sa e tasnan envelop ku bo ta buska na e pa bo sali preparando pa bai kualke un fiesta òf un graduashon, bo ta haña aki na Fashionista. Anto klaro, nan tin e tasnan un tiki mas grandi pa e damanan ku ta gusta nan tasnan pa nan hinka tur kos aden, bo ta haña nan na Fashionista. Anto e loke ku mi ta gusta ta e variedat di koló ku tin di e tasnan ei aki na Fashionista. Anto ban ku mi pa mi mustra bo tur e diferente pañanan ku Fashionista tin. Anto loke ku mi ta papia di dje tur ora ta e kolekshon di fashionista di e lengerienan. Bo mester e lengerienan un tiki mas serio, si bo ta buska un koló serio òf bo ta buska e kolónan yamativo sexy nai, bo ta haña nan aki na fashionista. Djis tira un bista riba e kolekshon ku nan tin di lengerie. Nan tin nan diseñonan masha bunita mes, kolónan masha bunita mes, anto e great ta ku nan ta di bon kalidat. despedí di bo na Fashionista. Kòrda bon, nos ta warda bo pa bo hasi bo komprasnan pa e pañanan di mas bunita, mas elegante, mas sexy i klaro bo lengerie, bo asesorio i bo sapatu aki na Fashionista na Goudsweg. Hope is life, nunka no pèrdè speransa. Awor Kòrsou tin un healer spiritual i astrólogo. Astrólogo Parameshwara den kurason di Otrabanda banda di misa di Santa Ana. Spesialisá den amor, famia, problema ku salú, yu, trabou, sèn, suerte, depreshon, kasonan di korte i hopi mas. Privá i konfidensial. E ta ofresé 100% limpiesa pa mehorá bo bida. Bo tin kualke problema personal? App na e number 521 7006. Privá i konfidensial. Pa problema den matrimonio, trabou, enfin tur problema, astrólogo Parameshwara por yuda bo. I nos invitado ta kla. Nos ke pa bo mira e trabou ku tur nos spesialistanan di moda a hasi awe. Nos ke pa bo husga kon nos a busk'é i kon nos ta hib'é. Anto chèk e regalonan ku nan ta haña. Entre otro, nos invitadonan ta haña un bukèt di flor Di Saloni. Check nan. Machica, machica, machica Turbo nitro en la máquina Siempre pa'lante, nunca pa atrás Aquí estamos duros, somos global Estoy muy borracho y no puedo más Y no puedo más Estoy muy borracho y no puedo más Y no puedo más Machica, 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 machica. Calienteaste en la nevera, en la cima sin escalera, la sensación de la favela. Salió a romper frontera, las mujeres como yo que no se quitan, que de lejos se identifican, siempre están cuando las solicitan. Más chica que yo soy tu chica. Representa tu bandera, mi música es nueva era. A mí me dan play donde sea, machuca que estás que te quema. Estoy muy borracho y no puedo más, y no puedo más. Decorations and Flower Shop Saloni na Seru Loroweg 104 A. Esta bunita flor, spesialisá den areglonan di flor bibu. Si bo ke flor artifisial di seda bunita nan ta keda. Bo ke pidi un fruitmand pa un ser kerí di bo? Ai, Decoration and Flower Shop Saloni ta hacié pa bo. Regalonan masha bunita nan ta hinca den otro. Combinacion di flor y fruitmand bunita, anto flor y krans pa entiero tambe ta nan specialidad. Decorations and Flower Shop Saloni, Seru Loraweg ta warda bo. Bo ta mira e cabayero aki? Feliz e ta! E ta bay busca un boket di flor pa su casa. Decorations and Flower Shop Saloni. Does your makeup remover take it all off? Every kiss-proof, cry-proof, stay-proof look? Neutrogena makeup remover wipes do. They erase 99% of your most stubborn makeup with one towelette. Need any more proof than that? Neutrogena. Educativo y positivo. Hacia un pueblo contento. Porque tin salvo que un cambio. Pa grandi y chikito. Varia interesante. Riba diferente tereno. Cu amor y cu cariño. Laga nos tende. Hopi bunita, hopi bunita. Hopi bunita. Hopi bunita. Konta bo famia kon ba pasa we? M'a pasa hopi dushi, nos a hari hopi gezellig. Great, great. Edwin Loran a laga bo portofolio pa bo. Esaki ta spesialmente pa bo keda ku un rekuerdo di nos i pa bo keda usa tambe semper. Ok? Bo famia ta warda bo. I televidente tabata tur kos den bo programa di awe. Nos ta sumamente kontentu ku bo a kompañá nos den e jornada aki di Before and After Magazine. Si bo tambe ke pa un hende di bo ta den e programa aki, manda nos un email na e email den pantaya i nos ta tene bo karta na konsiderashon sigur sigur. Tur kos bon, pa otro siman, ku Dios su poder nos ta bèk. Bon siman. Chao.